علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سيد الصالحين في الدارين آمين رضي الله عنا وعنكم ومنهم كتبه وهم الذين ينسخون من اللوح المحفوظ وهم الملائكة الكرام الكاتبون ومنهم أصحاب أجنحة جناحين لكل واحد منهم وثلاثة لصنف آخر منهم وأربعة لصنف آخر منهم ويزيد الله في خلق الأجنحة في غيره ما تقتضيه مشيئته وحكمته. Dan di antaranya lagi ialah malaikat katabah. Mereka itulah orang yang mengubah-ubah sesuatu yang tertulis di dalam Lauhil Mahfuz. Mereka itulah malaikat al-kiramul katibun yang disebutkan Allah di dalam Al-Quran, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Dan di antara mereka ada yang mempunyai sayap. Mereka ada yang mempunyai 2 sayap. Di antaranya lagi ada yang mempunyai 3 sayap. Di antaranya lagi ada yang mempunyai 4 sayap. Dan ada lagi yang mempunyai lebih dari 4 sayap, tergantung kehendak Allah dan hikmahnya. Setelah kita mengetahui bahwasanya malaikat itu banyak dan disebutkan beliau di sini sebelumnya, yang memikul arash, yang tawaf di arash, kemudian yang berada di bumi yang putih, dan di antaranya lagi utusan antara Allah dengan hambanya, dan malaikat yang disebut hafadzah, yaitu yang menjaga manusia 10 malam 10 siang. Dan terakhir beliau menutup pembahasan daripada malaikat ini ialah yang terakhir ialah katabah. Mereka inilah yang mengubah-ubah yang ada di dalam kitab Lauhil Mahfuz. Karena di Lauhil Mahfuz itu tertulis segala sesuatu yang terjadi di alam ini, baik yang sudah datang dan yang akan terjadi. Qada dan qadar kita ini terjadi dan tulisannya ada di Lauhil Mahfuz. Namun di Lauhil Mahfuz tulisan qada kita ini kawa diubah-ubah. Karena takdir atau qada itu ada 2. Ada yang mu'allaq, ada yang mubram. Yang mu'allaq ini ialah yang di Lauhil Mahfuz. Artinya disitulah nang berganti-ganti. Seandainya umur manusia bertulis 20 tahun aja meninggal di Lauhil Mahfuz, kawa diubah dengan sebab apa? Misalnya dengan sebab beramal soleh atau dengan sebab mengerjakan ibadah, lalu ditambah dibonuskan Allah Ta'ala umurnya menjadi misalnya menjadi 50 tahun, 20 tambah 50 menjadi 70, maka 70 ini meninggal. Nah, itu nang di Lauhil Mahfuz. Dan ini kawa diubah-ubah. Disinilah duduk hadis Nabi, la yaruddud du'a illa la yaruddul qada illa du'a. Tidaklah bisa mengubah qada kecuali hanya doa. Inilah yang kawa diubah-ubah. Namun takdir mubram, nah itu nang kada kawa lagi diubah-ubah. Dan itu nang hanya tahu ialah Allah saja dan orang-orang yang Dia kehendaki tahu, seperti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya hati-hati apabila ada orang dibukakan hijab melihat tulisan yang terjadi di dunia ini, bisa jadi itu ialah qada mu'allaq, artinya kawahnya tak ubah. Apabila misalnya di qada mubram ini bertulisan meninggal su'ul khatimah, na'udzubillah, pastinya su'ul khatimah. Apa arti su'ul khatimah? Artinya matinya kafir, salawasan neraka, wal'iyadzubillah. Walaupun orangnya ini dapat Ismullahil A'zam. Orang dapat Ismul A'zam itu ujar apa? Bila berdoa situsa ini kabul. Bila hendak mobil situsa ini ada mobilnya di hadapan. Orang yang dapat Ismul A'zam, dan itu kada gampang-gampang. Itu orang tertentu yang dapat.
Walaupun inya dapat Ismullahil A'zam, tapi kalau di qada mubramnya inya sudah betul su'ul khatimah, mati kafir, tetap inya mati kafir. Contohnya di dalam Al-Quran dikisahkan Tuhan siapa? Ngarannya Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura di zaman Nabi Musa hidupnya. Ujar Allah Ta'ala, watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitanu fakana minal ghawin. Dan bacakanlah wahai Muhammad kepada umatmu ada kisah orang yang kami datangkan inya Ismul A'zam, tapi inya menyalahgunakannya. Setelah itu kami cabut keislamannya. Padahal jakanya inya kawa, inya manfaatkan Ismul A'zam itu dengan yang baik-baik, tapi ternyata kada dipakainya dengan yang baik, ternyata mati sul khatimah. Mendoakan Nabi Musa supaya kalah. Ya kan bahari kisahnya Nabi Musa itu hendak berperang lawan orang kafir. Ternyata orang kafir ini datang kepada Bal'am bin Ba'ura, minta doakan mudahan kami menang. Nabi Musa kalah. Padahal Bal'am bin Ba'ura siapa? Wali aja. Nabi Musa nabi. Nah, lalu jar Bal'am kada kawanah aku mendoakan Nabi itu memakai Ismul A'zam sembarangan, kada kawa kok. Biasa mendoakan Nabi supaya kalah. Dikakarasi oleh orang kafir tadi, kada kawa. Jalan halus lewat mana? Lewat bininya. Nah, di bininya ini nya kalah. Di bininya lalu dirayu-rayu bininya. Wabahnya aja. Bahasa belum Jepang. Wabahnya. Wabahnya aja. Tuna jaraknya doakan aja orang kafir itu supaya menangnya. Karena yang batu ikan bertaubat. Najar Bal'am bin Ba'ura kada kawa aku anak mendoakan. Aku dapat doa ini khusus kada kawan doakan bisa orang kafir. Namun pacangan kayak itu jar bininya baik berpisah lawan aku aja. Jar Bal'am bin Ba'ura nah berpisah ngalih sama aku aja. Kita cari bini yang lain pulang. Ya harus lagi ayah deh aku doakan aja jar. Yang batu aku bertaubat. Terpaksa aja Bal'am. Dia doakannya. Memang awal pertempuran Nabi Musa itu hendak kalah. Memang dikabulkan Allah Ta'ala. Awalnya hendak kalah sudah, tapi imbahnya hanya dikabulkan Tuhan sudah, parak kalahnya itu. Lalu dimenangkan Tuhan. Dari situ Bal'am bin Ba'ura di mati kafir. Naudzubillah. Ada lagi contohnya Abid Bersisok ngarannya. Memiliki murid 70.000 kawat terbang di angkasa. Itu muridnya aja hanya kayak apa orangnya. Tapi karena qada mubaramnya betul isinya mati kafir, pada akhirnya terjebak. Akhirnya apa? Sujud lawan iblis. Sujud lawan iblis imbah itu meninggal. Mati kafir. Contohnya iblis juga. Tidak ada di langit itu satu tapak kaki pun kecuali iblis di situ pernah beribadah. Sampai dipilari lawan tawusul malaikat, artinya burung meraknya malaikat. Gara-gara kada sujud lawan Nabi Adam lalu jadi kafir. Kada maafnya. Oleh karena itu banyak ulama kita nang di sini sidin takutan. Kalau pernah di qada mubramnya tertulis su'ul khatimah. Sia-sia aja amalan ibadah. Wala'iyadzubillah. Kita pun kada tahu apakah tulisan kita ini di qada mubramnya. Di situ kan anjir hadis Nabi. Innallaha kataba ala kulli insanin ajalahu wa rizqahu dzakarun am unsa syaqiyyun am sa'id. Seorang wanita yang hamil di dalam perutnya ada bayi. Di dalam perut itu ditiupkan roh, ditulis di situ 4 perkara. Pertama ialah ajalnya kapan, kemudian rizkinya ditulis, kemudian lelakian kabinian, yang terakhir hanya ini celaka atau beruntung. Apabila orang ini ditulis beruntung, maka ujar Nabi walaupun inya beramal amalan ahli neraka, tapi ketika inya sebelum mati diinsapakan Tuhan, lalu inya meninggalnya apa? Husnul khatimah. Ada juga berbalikannya ujar Nabi, beramal amalan surga, pada akhirnya ialah
mati sul khatimah. Tapi alhamdulillah ujar Nabi, ujar ulama, kebanyakannya yang kita temui adalah orang tuh awalnya jahat, tapi hendak matinya baik. Itu yang kebanyakannya kita alhamdulillah ya. Awalnya inya kafir, tapi pada detik-detik akhirnya inya mati husnul khatimah. Itu yang banyak kita temui. Sangat jarang ada orang yang Islam betul pas matinya sul khatimah ada. Jarang sih, alhamdulillah. Dan itu salah satu karunia Allah Taala juga. Alhamdulillah. Jadi di situ kita nang takutan. Di kode mubramnya ini apa tertulis di situ. Dan itu orang-orangnya aja tahu. Karena itu ilmu azali Allah kada berubah-ubah. Mereka pada pemubah nang di dalam situ. Nah, malaikat nang kawat diubah ialah nang di Lauhil Mahfuz ya. Nah, mereka itu jersidin mempunyai sayap ada nang dua. Berarti banyak katabahnya. Soalnya Lauhil Mahfuz itu luas. Ujar ulama, inya nang kayak dedaunan. Kayak pohon ada dedaunan. Di daun itu tertulis misalnya ilham, rezekinya apa, bininya siapa, tertulis itu. Udah itu meninggalnya apabila tertulis di situ ada. Malaikat di situ melihat kawalah diubah-ubah, kawal diubah-ubah. Nah, tulisan aslinya itu di kode mubram. Itu tulisan aslinya. Mereka itu ada mempunyai dua sayap. Nah, bila ilham ini misalnya jar melakukan perbuatan baik, maka bertambah umurnya, bonus. Bilanya berbuat maksiat, dikurangi umurnya atau dikurangi rezekinya. Itu pasti sudah tertulis nang kayak apa rezekinya itu. Walaupun inya di timur, rezekinya di barat, pasti rezeki itu apa? Datang kepadanya dengan cara apapun Tuhan manunya. Menyampaikan ada dua sayap ya, ada yang berisi dua sayap, ada yang berisi 3 sayap, halar lah. Ada yang berisi 4 sayap, dan ada lagi yang lebih, tergantung kehendak Allahnya. Allah nambah kehendak, jadi terserah Allah hendak menjadikannya 5, 6, terserah Tuhan. Nah, habis ini Sidin membahas tentang malaikat. Sekarang malaikat itu apa? Lalu dibahas Sidin tambi qaulu hamamullah wa safara wa hafadah wa katabat habis wahya jamu hamil wasafir wa hafid wa katib wa kulluhum makhluqun ay mawjudun bi ijadillahi iyyahum ka ghairihim abidullahi fala yaquluna syai'an hatta yaqula kama huwa sya'nul abidil mu'addibin. Mereka itu diciptakan jua ya, makhluk jua berarti iya makhluk jua karena pencipta itu hanya Allah semata. Mereka itu abidullah, hamba-hamba Allah. Sifat hamba itu ialah tidak mengatakan sesuatu sampai Allah nang mengatakan sesuatu. Artinya mereka ta'adub, kedahapan mendahului Allah Ta'ala. Nah, mereka ini la yusafun bidukurah wala biunutah. Mereka ini tidak diberi sifat lelakian ke bebinian kada kayak manusia, kada kayak binatang, dan kada kayak manusia dan binatang. Bahkan tumbuhan pun jar ada laki bini ya kah. Ini jar apa contohnya? Ini pisang bini jar pisang lah. Contohnya macam-macam. Nah, cuma yang nyata benar manusia lawan hewan, ada lakian ada binian. Bukan malaikat kada. Malaikat itu tidak dikatakan lelaki dan tidak dikatakan bebini. Bicara sidin, makinnya bincong. Ya, makinnya bincong tarnya, makinnya 2 kelamin. Gitu. Ya, ada nang 2 kelamin, lakian ke binian. Nah, bingung ini. Tapi sudah ulama memberi alamat nang kayak apa, misalnya khunsa ngarannya. Beisi alat lakian ada, beisi alat binian ada. Nang kayak apa mengetahui inyani lakian ke binian ada dibahas di dalam fikih. Misalnya, ya kan bisa aja beisi 2 alat, tapi sebuting dia nang berfungsi. Nah, berarti nang berfungsi itu nang ya ta 2 beisi alat misalnya, nang berfungsi alat lakian, berarti lakian orangnya. Misalnya beisi alat 2 nang alat binian nang berfungsi, berarti bebinian nyata. Ada kayak itu nang ngalihnya berfungsi kedua-duanya, ini nang ngalih. Nah, makanya disambat ulama fikih khunsa muskil.
khonsanya ini muskil ngalih dipahami muskil. Nah, mana muskil itu artinya ngalih. Nah, itu ngalih. Ada hukum masing-masing, bahkan di dalam ilmu waris ada dibahas khonsa muskil ini kayak apa. Nah, jadi dihitung 2 kali. Seandainya ini binian, apa hitungannya? Seandainya ini lakian, apa hitungannya? Nah, bingung jadinya. Tapi ujar orang nang khunsanya sambatnya khunsa lain bincong. Kalau bincong itu lalakian hendak jadi binian atau binian hendak jadi lakian. Ini aslinya diisi 2 alat kelamin. Nah, misalnya jar apa? Tapi ujarnya ujar ulama fikih kada mungkin orang nang bisi alat kelamin 2 itu misalnya ini sudah jadi mama, kada mungkin. Bila sudah jadi mama berarti nya bebinian. Nah, itu. Karena tuh dibahasnya di dalam pelajaran sini kan juga. Nah, ini aja dulu. Pamannya taqada unuthatul malaikah au khunuthatuhum bahwa kafirun bil ittifaq. Barang siapa yang yakin malaikat itu bebinian atau khunsa itu ya bisi 2 alat, maka kafir jasidin. Kafir situ saya ini. Memadahi malaikat bebinian kafir. Karena di dalam Quran sudah Allah mengatakan orang kafir itunya pasti mengatakan malaikat itu binian. Innal ladzina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyatal unsa wa ja'alul malaikatal ladzina hum ibadur rahmani inatha. Mereka itu ujar Tuhan menganggap malaikat itu bebinian. Ujar Tuhan asyhadu khalqahum, inya tuh melihat kalau diciptakan. Dibahas Allah Ta'ala. Buhannya itu ujar Allah Ta'ala orang kafir nih mengatakan malaikat itu bebinian. Ujar Allah Ta'ala waktu diciptakan tuh inya melihat ya. Jadi wani memadahkan binian. Asyhadu khalqahum. Ujar Tuhan nang sambatan buhannya tuh karena ditulis, karena ditanyakan nang buhannya. Kenapa ikan jadi menyambat malaikat? Ancaman Allah Ta'ala lawan orang nang mengatakan malaikat itu ialah bebinian. Nah, kafir langsung jersiden. Barang siapa yang waman taqada dzukuratuhum fahuwa fasik, dan barang siapa yang meyakini malaikat itu lelakian hanya fasik. Ada kafir lagi. Fasik aja jersiden. Fasik itu artinya berdosa besar. Berdosa besar. Bilanya jadi saksi nikah kada sah, jadi wali nikah kada sah. Kada sah bila orang fasik. Berdosa besar aja. Nah, berarti tapi kalau menganggap inya bebinian, malaikat bebinian itu kafir langsung. Walaysa lahum syahwatun ay ishtiyaqun nafsi wala nafs. Dan mereka itu tidak mempunyai syahwat dan tidak mempunyai nafsu. Karena Allah Ta'ala menciptakan malaikat hanya dengan akal, dan menciptakan hewan dengan nafsu, menciptakan manusia dengan 2 perkara, akal dan nafsu. Maka manusia yang bisa menggunakan akalnya, maka ia lebih hebat dari malaikat. Tapi manusia yang hanya mengumbar nafsunya, makanya lebih rendah dari binatang. Nah, sidin keluar pembahasan. Nah, lalu jadi sidin nafsu itu ada 7 tingkatan. Nah, keluar dari pembahasan. Padahal pembahasannya adalah malaikat. Lalu nafsu dibahas sidin. Nafsu itu ada 7. Ada nafsu ammarah, ada nafsu lawamah, ada nafsu mulhimah, ada nafsu mutmainnah, ada nafsu radiyah, ada nafsu mardiyah, ada nafsu kamilah. Kalau seseorang bisa mendidik nafsunya, maka nafsunya ini bertingkat, benaik aja artinya. Awalnya jersidin nafsu di sini ialah sab'u maratib. Nah, ini kepanjangan bang. Kalau lewati hiji dulu nafsu ini lah, kayaknya orang boleh ulang. Membahas tentang malaikatnya dulu, kayaknya hanya orang boleh ulang. Sidinnya antiknya sidin tak keluar pembahasan. Padahal sidin aturannya membahas ini malaikat, lalu tak ke sini. Karena kita boleh aja pulang. Wala nafsun, wala abun wala ummun, dan mereka tidak mempunyai abah mama. Ya. Jadi bang, kalau manusia dilahirkan dari abah dan dilahirkan dari mama. Kalau malaikat ada. Mbak diciptakannya kayak Pak, karena mereka itu jersidin fa innahum ajsamun nuraniyatun ay makhluqatun min nur ghaliban. Karena malaikat itu
ialah jasad yang diciptakan dari nur, dari cahaya. Ghaliban kebanyakan malaikat diciptakan dari cahaya. Namun jasidin waqad yakunu ba'duhum makhluqan min al-qatarat allati taqturu min Jibril ba'da iktisalihi min nahrin tahta al-'arsy wa hum qadirun 'ala tashakkul bi ashkalin mukhtalifah. Namun ada penciptaan malaikat yang tercipta dari tetesan Jibril mandi. Jibril mandi. Jasidin sini Jibril mandi. Mandi di mana? Mandi di sungai. Sungainya itu di bawah arsy. Jadi bila Jibril mandi di bawah arsy, titikan airnya itu tercipta malaikat. Sama orang berwudu, titikannya itu tercipta di situ apa? Malaikat. Malaikatnya ini memintakan ampun ke senang wudu tadi sampai hari kiamat. Maka orang nang atau ya alhamdulillah kita rancak wudu. Nah, tetesannya itu makanya sunnatnya tetesannya itu apa? Tetesannya itu jadi malaikat. Seandainya kita melihat ibak malaikat itu berarti pasti titikan kita tuh. Cuma kita nareka dan melihat. Hakikatnya padahal ada aja. Cuma mata kita ini berpenyakit. Itu nang maulah kada melihat. Orangnya ada aja, cuma matanya berpenyakit. Banyunya nih manis ya, cuma kilatnya nang garing. Ya tujuannya. Iya. Anta ya lah. Iya, anta. Ya liurnya garing. Di higa kita nih ada aja malaikat, cuma mata kita nih kajurang kada sempurna lagi. Nah, itu. Tapi kita percaya karena kita kada melihat, nang berucap nih orangnya kasyaf, cukup ya sudah percaya. Kita percaya jalan bubuhan sidine nang kita percaya buhan sidine aja. Jangan dia percaya lawan apa buhan dukun tapi paranormal itu jangan, itu nang kita percaya itu bersahabat lawan jin. Ya. Kebanyakannya malaikat itu diciptakan dari cahaya. Tapi ada juga yang diciptakan dari tetesan yang tertetes dari Jibril ketika dia mandi di sungai di bawah arsy. Dan mereka itu kawa berbentuk-bentuk dengan bentuk-bentuk yang berlainan. Kayak Sayyidina Jibril, kawanya berbentuk lawan bentuk lain, ada bentuk aslinya. Kemudian malaikat Israel pun kawa. Pokoknya malaikat apa aja kawa. Malaikat Israel waktu Nabi Ibrahim kan waktu itu waktu itu malaikat Israel berilang lawan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tahu pada nama ilang ini Israel nah. Nabi Ibrahim ikam ni berilang ka nang mencabut nyawaku ya. Ada aku berilang aja jar malaikat Israel ada. Nah, kesempatan Nabi Ibrahim. Jadinya Ibrahim bila ikam mencabut orang yang kafir tuh kayak apa bentuk ikam ya. Lihatakan penglawan aku Nabi Ibrahim. Berbalik dulu malaikat Israel. Berbalik Nabi Ibrahim. Sudahkah aja? Sudah aja dia berbalik. Sekalinya seram bener. Jadi Nabi Ibrahim belum lagi ikam cabut nyawanya, hanya melihat bentuk ikam ini sudah ketakutan mati aja. Berbalik lagi bila ikam mencabut orang soleh kan kayak apa aja ulama. Berbalik malaikat Israel berbalik. Hanya yang betul ya. Jar Nabi Ibrahim. Belum lagi ikam mencabut, orang soleh itu sudah terabang rohnya aja. Saking nyamannya melihat bentuk ikam itu. Mohon dan peneguhan Nabi, kalau komunikasi lawan Israel. Tapi keistimewaannya apa? Tapi walaupun ajalnya sudah datang buhan Nabi ini, tapi buhan Nabi yang lain itu kada menunda. Tetap pokoknya bila ajalnya jam segitu, kada kawa artinya Nabi yang lain mau undur nih. Pokoknya bila jam 9 itu bang dicabut kecuali Rasulullah. Kalau Rasulullah terserah sidin. Malah kan malaikat Israel datang. Malaikat Israel bolehlah ulun masuk, Nabi masuk. Jadi malaikat Israel apabila pian hendak wahai nikah dicabut. Nah, jadi nang diberi izin ini pian aja artinya terserah pian aja. Mun pian hendak sampai kiamat hidup terserah pian aja. Awal kada mencabut ya. Nah, itu keistimewaan Nabi.
Kalau nabi nang lain pokoknya bila sampai waktunya cabut. Tapi kalau Nabi Muhammad keistimewaan Nabi Rasulullah SAW. Jadi Rasulullah kaganangan benar lawan Allah Taala. Jadi Rasulullah wah ini aja cabut. Ada hendak lagi jarabana. Ya, lebih memilih bersahabat lawan Tuhan. Nah di situ tadi malaikat lah. Wala yashrabun wala ya'kulun. Malaikat karena kada diisi nafsu, berarti kada makan, kada minum. Wala yanamun dan kada guring. Wa dalilu kaunihim la yanamun. Nah dalilnya mereka itu kada guring ialah qauluhu ta'ala, firman Allah Ta'ala, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun wa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka itu senantiasa bertasbih di siang malam hari dan mereka itu tidak jenuh, tidak terputus. Guring itu jadi sini pemutus zikir seseorang manusia. Coba kita rahatan bacaan pas mengantuk. Nah kada mailah nih bah tuh. Oh mana jurang tikasnya kada diingat lagi. Kalau malaikat kada. Malaikat disuruh ruku sampai hari kiamat. Disuruh i'tidal sampai hari kiamat. Disuruh sujud sampai hari kiamat. Nya kada bela paham. Ya. Kalau kita ada kita disuruh sujud sini sakit ya Allah tadi kalawasan. Kita suruh ruku, pinggang pulang sakit. Nah makanya Allah Ta'ala meulahkan sembahyang itu macam-macam. Kena berdiri, kena ruku, berdiri pulang, kena sujud, kena duduk. Supaya kada jenuh. Kalau malaikat kadanya ada berjenuh-jenuhan. Inya kada besi nafsu. Nah kawal apa? Mun kita ini kena kalawasan di ibadah, kita pikir pulang makanannya apa, kita pikir mah hausnya aja. Nah, hausnya aja minumnya dulu. Aktivitas yang udah haus. Nah, laparnya aja pulang. Gitu. Ya nah. Kena ada saatnya kawin ulang handak. Nah, itu. Malaikat kan ada pikir-pikirnya hal itu. Ada nafsu. Makanya jurang manusia lebih harap dari malaikat mun kawainya mengendalikan nafsunya. Ada apa-apa mun begininya bagus. Sunnah. Boleh. Ya tahu aku. Iya benar. Wala yasun Allah ma'amarahum, sama sekali mereka tidak pernah maksiat dan mereka mengerjakan sesuatu yang mereka yang disuruh. Qala ta'ala yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Amin at-ta'awat tadbir. Wa qala ta'ala bal ibadu mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ay balil malaikatu ibadun min ibadihi ta'ala mukramun bil ismah min az-zalali la yasbiqunahu إذنه تعالى بالقول وهم بأمره تعالى إذا أمرهم يعملون لأنهم في غاية المراقبة له تعالى وجمع في الطاعة بين القول والفعل وذلك غاية الطاعة. Keringkasannya malaikat tidak pernah sama sekali maksiat. Mereka itu di pandirannya ibadah, di dalam gawiannya ibadah, tidak pernah maksiat sama sekali. Wa mahabbatuhum bil qalbi syaratun sihhatul iman wa bawduhum kufrun liqaulihi ta'ala kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih. Mencintai malaikat syarat sah daripada keimanan kita. Syarat sah keimanan mereka kita. Bila kada mencintai malaikat kada sah keimanan. Wa bawduhum kufrun, dan membenci mereka itu semuaanlah kita rata semuaan. Yang Jibrilnya, Mikailnya, Israfilnya, cintai berataan. Ya, cintai berataan. Walaupun Israel gawian sidin mencabut nyawa, tetap kita cintai jangan. Karena itu beliau disuruh Allah Ta'ala juga. Karena bahari ada orang Yahudi, inya apa? Sarik lawan malaikat Jibril. Karena Jibril dia membawa bala terus. Nah, lalu mencintai Mikail saja. Lalu ujar Allah Ta'ala pada Quran, man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril wa mikal fa inna Allah aduwwun lil kafirin.
Barang siapa yang mengatakan dia adalah musuh Allah, malaikat-malaikatnya, rasul-rasulnya, wabil khusus musuh Jibril dan Mikail, maka sesungguhnya Allah pun musuh bagi orang kafir, dinyatakan kafir berarti. Itu seperti Yahudi. Yahudi dahulunya kadang mencintai lawan Jibril karena Jibril dianggapnya ialah membawa bala, tapi nya mencintai Mikail. Ujar Allah Ta'ala, jangan setengah-setengah itu, cintai beratan malaikat. Mas'alatun sumaqala mas'alatun idza qila laka wa kaifa tu'minu bil kutub, fal jawaban taqula inna anzal kitab wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kasih itu aja dulu. Ringkasannya habis sudah malaikat, hanya karena kita berbulik membahas tentang masalah nafsu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Jadi sementara karena rumah Parak Calap jadi berpindah ke lokasinya sementara. Parak Calap sudah naik, terus sekali hujan lagi bisa naik. Tapi mudah-mudahan kada hujan. Dan jangan hujan lagi. Lawan jangan ikan lagi. Di dapur Calap lah. Oh. Ulun di kamar atau sudah masuk sudah. Mudahan kada apa ya. Mudahan jangan hujan lagi. Pandiri malaikat Mikail yang hujan lagi. Wah, jangan hujan, beri duit. Inya nang beri duit. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Salah khilaf mohon maaf. Minta hal minta ridho. Mudah-mudahan sugi, sehat walafiat, sukses. Nang begawi payu. Ini payu jualannya untung berberkat, sehat walafiat, yang walafiat, apalagi doanya. Mudahan panjang umur, sehat walafiat, mati husnul khatimah. Ya. Bertahlillah khayar rajin ya Allah. Taala khayar rajin. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatmainul qulub. Abdul dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al wa usil wa hadiya bali taqabbal tamam Qur'anan Qur'anil azim wa ma halana min qawli la ilaha illallah ma sabana min qawli subhanallah bihamdi wa ma sabbaha wa ma sallina ala nabi sallallahu alaihi wasallam min qira'ati durdah ziyadatan wasilah hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah barakatan syamilah sadaqatan taqabbalah naqaddimu dzalika ila hadrati sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu anbiya mursalin wa likulli minhum washabah wal qarabah wat tabi'in وتابع من أهل العلم الصالحين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين المقرين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والفقهاء المحدثين والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابع بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح مشايخنا ثم إلى أرواح خصوصا إلى أرواح مشايخنا معلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرباتنا وجيراننا وأصحابنا وأحبابنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وإلى أرواح أمواتنا وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأوصل ثواب ما قرأنا إلى أرواحهم اللهم أوصل ثواب ما قرأنا إلى أرواحهم اللهم أوصل ثواب ما قرأنا إلى أرواحهم برحمتك أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واكتب اللهم السلامة والصحة لنا ولعبدك الحجاج والغزاة والمسافرين في البر والبحر المسلمين وقنا شر الظالمين فانصرنا على القوم الكافرين يا مجيب السائلين واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.